Coronavirus, nom masculin. Signification, biologie. Genre de virus à ARN, de la famille des coronaviridae. Notez bien, ARN, nom masculin. Sigle, nombre vers 1960. Signification, biochimie. Acide ribonucléique, mot composé de acide plus ribonucléique. Finalement, coronavirus est un genre de virus à acide ribonucléique de la famille des coronaviridae. Corona tubika kweto, corona. Kondoka. Corona tubika kweto, corona. Sita kusidi. Corona tubika kweto, corona. Wewe wazukidi. Corona tubika kweto, corona. Kuriaka. Corona tubika kweto, corona. Ni mbuba ya kututapa. Tubele bantu bawiri. Angwa. Corona tubika kweto. Tukutu bwana. Corona tubika kweto. Akongo lembe mbuba kwenda. Corona tubika kweto. Na Kongo lembe kare. Corona tubika kweto. Babele bantu tubawiri. Corona tubika kweto. Babele batata le bawiri. Corona tubika kweto. Kana muntu swama. Ah! Amina tata wayela mama. Ekange kutange kwa. Wema bunita zonza. Nkento wa mfwila. Abo meme, yaya ke sila koko. Bavule na mpangi bayele, corona ya banezi. Wavure. Eke meme bukele sila na bakala kombe. Yandi wabakala wayele. Ah, corona. Mama, abutu kwaya kwe, abutu soke, abutu sala kwe, mama, abutu mara, ala kugirigiri, ala kutelembela, akata kusire. Ah! Nakupenda kakata ni ntuwa ya na kindamba nyane kuwiniri ko. Nkomi yaka na mpanga na keti kwa. Mbata keti kuwina ya na kipwende. Kukati keti kusayaka na sebesi na kana mangiri. Kaka nsabwa kwa kansana ni kutele kuwina ntunkombo na manyuki. Mufofua. Kutaloma kwe moneke kwa. Kutakwe yendele kwa mutemo nga buketi saba. Ah, kweso kunaku. Kaka ni mbuma buyi kutape. Corona tubika kweto, corona. La Chine, corona, confinement, cas confirmé, chloroquine, Covid-19, cas né, contagion, troisième lettre, chiffre 3, quantité de sirène. Tu es une personne très importante pour moi et je voudrais te voir encore après Covid-19. Alors, reste à la maison en écoutant les conseils de l'OMS. Protéger les autres du coronavirus est égal. Couvrez-vous la bouche lorsque vous toussez, éternuez dans un mouchoir ou dans le creux de votre coude. Respectons les signes, les gestes qui sauvent et les conseils de l'État. Respectons les mesures barrières. Le coronavirus Covid-19, c'est plus que le sida, plus que le palu, plus que la fièvre typhoïde. Prenons soin de nous, mes frères et sœurs, pour notre bonne santé. Parole de Mbuta Nsana, Mampungu Nkuluntu. Corona tubika kweto. Kati nsonde muka kwenda. Corona tubika kweto. Yatike mpemba muka bwana. Corona tubika kweto. Yatike mayika muka kwenda. Corona tubika kweto. Mama Sidi Kulinda muka bwana. Mama Mayika Judith kuna mbanza Mputu, lutelama mu lusambulu na ngwi, bamama mundele, beno bawonso mu lutelama na ngwi. Mpeva Mwanda Kongo mpasi ya kulutula ku lukongolo. Mama Menturi na Letise, na mama Kuli Balila na muna mbanza Mputu. Eka Mputu kwenda kweto.